И водене секции, например, со пие слава. Тига што рецимо, па, гик секција е тук се и малку казала, што, неч, па добре. Концертна секција, там е Ганц. Јуш! Добре, је, класки дар! Ја, зима, за водје говорим, о, već, колка је добра пропаганда, само ени долочени. Не, па с добро, не, керија, па кери секција се. Тиба ти таве! Гласувате за тиск, кака мислите да ма најдач од сега тега инкомен, не? Заправо, тиск е, зе, Буфо би нормално днесо награду за пит пер мошких, кека пер женских, напак. Не, не, се прави тисти, ке се здиве доста активни, ке се придни на сплах, ке се редно доближуваја наших вещ, пред сам тоа, не? Па, ке се на сплах фајн, не? Тоа не би то било. Зе па тако, добивате листка, кога се напиша име кандидата, ка мама два матица, лах не, за енга напишете матиц Г, па матиц Г, не? Сан Г. Али па девети, па Ганц, не? Девети. Не, девети и пети, тако е, да. In pobrali bomo te listke, bomo napisali vsa imena brez dvukaj tablo, pa bomo glasovali tista imena. Pa bomo zbrali tri najbolj glasovane. Se ne gre. Čer? In pa bomo glasovali, ne, pa bomo pobrali tiste tri najbolj glasovane in jih bomo postavili tlele spredi, se pravi šest vas bo, tri punce, tri fante, in vas bomo spraševali neke bedarije, in zdaj, kjer bo bolj